Helo, sut wyt ti? Dydw i ddim wedi dy weld ers talwm. Naddo, mae pawb wedi bod yn brysur. Ydy pawb yn iawn? Ydy, fyddi di adre dros y penwythnos? Na fyddaf, fyddai ddim adre rhwng nos Iau a Dydd Llun. Mi fyddai I yng Nghaerdydd. Be fyddi di wneud yng Nghaerdydd? Mi fyddai yno efo'r gwaith. Cwrs diflas. Fyddi di adre nos Fercher? Mi fyddai adre nos Fercher, ond mi fyddai adre ar fy mhen fy hun. Mae'r plant yn gwersylla efo Twm nos Fercher. Pryd fydd pawb adre efo'i gilydd? Fydd Twm a'r plant adre nos Wener nesaf? Dwi'n meddwl fydd pawb adre. Mae'r plant yn gweld eu ffrindiau nos Iau. Pam? Dwi a Lefi eisiau dod draw. Mae gynnon ni newyddion da. Be? Mi fydd rhaid I ti aros tan nos Wener. Pryd fydd Twm adre o'r gwaith? Mi fydd o adre tua 6:00. Dewch draw am swper. Iawn, diolch. Mi fyddai wedi gwneud pwdin. Edrych ymlaen. A fi, Wil. Created using Powtoon.